motikas talossa, pannaanko se yhden nurkkaran ja nurkka. Töölt, et ei saa selle tina peale ka. Päris suur, mingi 120 autot. Mora tüüpi, aga ma usun, et see on päris vana 20 autot. Mis asi te oli, kui näed? Kindlasti mingi see Tuo viisi, ei ole hyvä. Neljä tiistä. Punavea on Opelilla. Ah? Punavea on Opelilla. Ah, jaa. Inglis kieles. Slovenia. Slovenia. Noh, siin ta ei tropigi ega midagi lihtsalt. Ma on ikka tropi visatud, aga ta ei ole pindu. Et üldse vint käib jah.